Ogbon. Dele. Igbo kwenu! Ah ah. Igbo kwenu! Hey. Which age you dey talk? Na you dey. Ah ah. Am I blindfolded? Who am I seeing? Igbo kwenu! Amaya Igbo! Ah ah. Amaya Igbo! Dara Dara! How una dey? Happy New Year! Compliment of the season! Wait, wait first, jare. Dele, eh? Wetin you dey do there? That side? Eh? I dey take care of Sodiq and Ogbon. Sodiq and Ogbon? Yes. How now? Today na Sunday now. You no go change for Sunday service? Which Sunday? Today now. Which today? Today Sunday service. I'm in a state of dilemma right now. Oh, God forbid. You will not die in Jesus' name. Amen. You will not die. You are not supposed to say die, ma, sir, because you are sir. Instead of die, ma, you say die, sir. But you will not die, and sir and ma, none of you will come to you in Jesus' name, because the year is still fresh. We need to be prophesying good things to our life. You will not die in Jesus' name. Amen. Please, has this place turned cultivation of crops and rearing of animals in the tabernacle of God Most High? It's not cultivation of crops and tabernacle Most High. Even the Bible says we are nothing but animal in the hand of the Creator. The Bible did not say so. The Bible. No, no, no. The Bible did not say we are animal. In fact, I am not even an animal. You are animal. I am not an animal. You are an animal. How could you call me an animal? I am not an animal. Animal. I no be animal. Which animal you dey talk? Listen. Etí mélòó lo ní? 2 years. 2 years. Ẹsẹ̀ mélòó lo ní? Obviously two. Ọwọ́ mélòó lo ní? Obviously two, two. Wọ́n Sodiq àti Ọgbọ́n. Two legs, two hands, and two eye. What are you not telling me? Nǹkan tó kàn fi yàtọ̀ ní bó ṣe wà yẹn ni pé àwọn nírù. So we are tailless in the hand body of the Christ. Ah, God. Wetin you dey talk? Wait, wait. We are animals in the hand of the. Pencil in the hand. We are pencils in the hand of the Creator. Call animal. We are just tailless. We are tailless. See, they have tails. Forget that one. Forget that one. Wetin you dey do there now? I dey ask you. Wetin you dey do there on Sunday morning? Ah. See, make I tell you, no, why are you shouting at me? Wetin una come do for here sef? Who invited you? Today is Sunday. We are supposed to be in church. Which church? See, make I tell you, that thing na my daddy, na my papa business o. Your papa business? Yeah. Animal. Yes. Na one man give am, say make daddy dey help am take care of am. Ah. And my daddy dey collect salary every month on top that Sodiq and Ogbon. So na dem I dey give water so. Why una no open church today? We never. Who tell you say we don resume church? Ah. We never resume church now. Ah. Today na cultural Sunday na. I even wan ask you say your mama born, why you dress like this? Ah, today na cultural Sunday, that's why I dress like this. Ah. Your mama no born? My mama, if my mama wan born, who wan give am belle make e go born? Who wan talk say who wan give am belle? Who tell you say your mama no fit born? You no fit born, my mama don comot for market. Wetin you say? Dey market. Tell your mama wey ah ah. Ah, no go Your mama wey ah ah. Wetin be ah ah? You no give. We are talking about Sunday service. We are talking about why there's no service today. See, say you get appointment today. Or why you dress like this? Say you dey come here. Ah, I'm a worker. I'm supposed to be dressed corporate. I dey talk like this. I dey talk this thing. We never resume church. Why? See, na why our own church dey different to all churches in this world. We no dey do same thing wey dem dey do. Why? Na why our church different. We never resume church. We still dey holiday. Shey daddy tell you say we don resume church? Ah, I dey talk am. I say God no call that man. God no call your papa. God no call my papa. God no call. He go call. You know say God no call my papa. Okay, why you dey come church today? The problem now is we have been waiting since the 25th of December. What's today's date? Today's like the fourth Sunday in January, or third Sunday. I think we are resuming by March. Which March? Which March? March of the March. Make your papa no bring that one o. We must resume this church today. All this one man come dress come nko. This one man dress come nko. That's not even my pain. My pain is I want to commune with my God, my Father. This is the house of my Father. I want to commune with him. So my own no be your pain. Abi wetin, that one no be your pain? You are talking about dress. Eh? No, what is trying to tell it? If you see my pain, yeah, eh, my pain, yeah, eh, my pain, yeah, ó ká mi lára o. If you see my pain, yeah, eh, my pain, yeah, eh, my pain, yeah, ó ká mi níṣan o. Ah, God. You don't know that song. He's trying to teach you a song. You don't know anything. Leave me, leave me. You sit down dey rear animal on Sunday. You say Ogbon and Sodiq, Ogbon and Sodiq. Your papa dey rear animal. Your papa dey rear animal. Ah, na say I see your papa here today. Me and him for drag am, eh. Wetin you go come do for am? You go drag am, eh. That's the truth. You go drag am, eh. It's uncalled for. Ah, who called for? No, you no fit call for my papa. Why you dey call for am? Alaye. You no fit call for am. Alaye ni o máa yìn ọ́. Alaye ni o máa yìn ọ́. Bẹ́yìn tí ń ṣe lónìí ẹ̀ràn mi. Alaye, alaye ni o máa yìn ọ́. Oh, alaye, o ṣe jàre. Ni o máa yìn ọ́. Èwo alaye ni o máa yìn ọ́. Bẹ́yìn tí ń ṣe lónìí ẹ̀ràn mi. Good morning, Sodiq. Good morning, Ọgbọ́n. Olọ́gbọ́n jù, Ọgbọ́n. Shebi you see say wetin you talk, I no answer you. Ó rí pé ọ̀rọ̀ time bó ṣe sọ̀rọ̀ yẹn, ó rí pé mo ṣe dé, mi ò ṣe bí ẹ pé bóyá mo rí ẹ. Torí ìpè tí mo pè, bàbá ẹ ò sí ń bẹ̀ ńgbà tó Olúwa pè mí. Ṣó ti yẹ báyìí? Kò sí yàtọ̀ láàrin ìwọ àti àwọn ẹran tó wà níbí. You see say I no answer you. You get the effrontery to come to a place and begin to abuse my call anyhow. Ṣé o jẹ́ sọ fún ẹ? I no get time for this rubbish tó ń ṣe in this new year. Tó bá bá mi dọ̀dọ̀kúdọ̀wọ́ ní ọdún tuntun yìí. Oh God! Oh! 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 Good morning. Oh! Wàá lọ sí ayé wa. Good morning, sir. Daddy, wetin me I dey talk? I think say I dey talk wetin no good. Why we go come here on Sunday morning now? Animal, this one sit down dey sing for animal on Sunday. Who tell you say make you come church? Is it by force? Good morning, sir. Is it by force? Nígbà tí a dá church lẹ̀, tó bá ti mọ̀ pé ó ti sú ẹ, go to another church now. Is it by force? Na because of blessing man dey see collect for here o. Ah, you dey see blessing, na why you dey come here. Ah. So if I no get call, blessing go dey come down. Na God dey bless me o. You too Na God dey bless you. Dey sing for Ta ló fẹ́ prayer point? Who dey give prayer point? Good morning, sir. Tí bá sọ pé raise your two hands up and say blessings come down. Ṣé ìwọ ló raise yẹ? Na God dey use you now. Sori báyìí, sori báyìí. You say I no get call. Eh, God fit use you. You no mean say you get call now. So God dey use me. Good morning, sir. Gbẹnu ẹ sọ, ṣáà pa good morning. Àmọ́ à ń bá ẹ. Ṣé mi rí ẹni? Is it by force? Please, I'm greeting you. You are greeting me for what? It's uncalled for. Wọ́n náà wà mí sọ. See voice, see voice make dey use. E no dey here that time you dey talk say this now e come, you no fit tell am the truth. Excuse me, I know what I'm doing. I crave your indulgence as much as I crave daddy's indulgence. Hey, hey, you are too small. Never. You are too small to create my indulgence. Are you a creator? And so nípa create, mo ṣe jẹ bàbá ẹ ni. What's all this? If you know fẹ́ máa create, níbi tẹ́mi wà, you want to be creating indulgence. Are you a creator? Are you a creator? You are mere creation. You want to be creating níbi tí mo wà. No, no, no. Ó kéré. I didn't say create. Ó below. I said Ó little. I crave your. Ó lè máa create níbi tí mo wà. No, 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 daddy. I said I crave your indulgence. They are two different things. Safe. Crave. And I didn't say create. You see, I'm particularly about the crate. Daddy, Eh? Crate ta fi ra minerals in December 25. Ṣé ti dá padà fún Yàbèjì ni? Kó má jẹ́ nǹkan tó ń sọ nìyẹn. Ṣé ó mú un bẹ̀ ni? Ó wá lọ́jọ́ Christmas, ó mú un bẹ̀. Ah, nǹkan wá ń dààmú ẹ ni. Tó wá sẹ́ kó gba crate wá, wá sọ pé wá o jẹ́ ń sọ sínú ọ̀rọ̀. Wọ́n ní o gba crate wá, jẹ́ ìgbà lọ, wá jẹ́ ìgbà lọ fún. No. I crave your indulgence. Mo fẹ́ sọ̀rọ̀. Like, I want to say something. I need decorum or something. Ẹ sọ, sọ. You go talk am now. This one make dey talk, you go talk am. Daddy, this thing make dey do, you no do as if God call you o. I swear, as him dey talk am. Because if dey do as if God call you, all this one make dey do, you no dey do am. On Sunday morning, see you, you tie wrapper, you tie wrapper, you carry this, you dey feed animal. Daddy, on Sunday, on Sunday. Ah, today na Sunday. Today na Sunday now. Hey. Cultural Sunday. Cultural. Day. Wá, wá, mi ò bẹ ẹ̀jẹ̀, ohun ẹ máa ń le. No vex. E no be say I dey vex for you. Today na wetin? Gba fìlà ẹ, orí nǹkan mú ẹ, nǹkan mú ẹ. I no get call. I no get call. What nonsense? See, new year, new resolution. New year, new respect. New year, new regard. Ṣó ti yé yín báyìí? Who tell you, who give you the information say make you dress like this come church? Na you. Eh, so who tell you say we don resume service? Abi? Last year when my papa dey talk say once we resume, say na cultural Sunday we go do. Say he don talk say we don resume. Why you dey come? Ah, ah, oh God, ọmọ mi, á bá mi dà fún ẹ. Gbà síbẹ̀, orí ẹ pé. Ah, eh, ah, kí ló dé? Ah, kó padà. Kí ló dé? Awo, kí ló dé? Ó sì jẹran lọ ni. Ṣáàjọ sì jẹran lọ, kí ló tọwọ́ yín táyọ̀ tó yẹn? Kí ló dé? Láì kò rìn sọ́wọ́. Orí wọn, wọn tiẹ̀ lè sọ̀rọ̀ àwọn ọlọ́tẹ̀. Kò sí pé kẹ́ ẹ sọ pé sorry ẹ pẹ̀lẹ́ o. Ọwọ́ yín yóò dá ọ̀dà. Dẹnu ẹ̀sán tiẹ̀ ló dáa. Ah, ah, kí ló dé? Ah, See you now. Ẹ ṣe lè sọ̀rọ̀ rárá rárá ni, kò ká sorry mọ́ yín lẹ́nu rárá. Ọmọ mi ti pọ́n. Wọ́n bó ṣe ń sunkún. And na we concern, na we do am, wetin concern us? Kí ló dé? Ah, ó sì ń jẹran lọ ni. Ẹ ti ṣe bá ń fún àwọn ẹran lóúnjẹ, ṣe ẹ máa ń kọ́ bọ̀ wọ́n lẹ́nu? Ẹ ń gbọ́ràn jù, wọn kọ́ bọ̀ wọ́n lẹ́nu torí kí ni? Yé sunkún, yé sunkún lójú àwọn ọ̀tá. Rẹ́rìn, rẹ́rìn lójú wọn. Rẹ́rìn lójú wọn. Rẹ́rìn, rẹ́rìn lójú àwọn ọ̀tá. Ìwọ tẹ́ tábìlì sílẹ̀ lójú àwọn ọ̀tá mi. Ẹ jẹ́ lórí ẹ pé kò sunkún, kò sunkún. Náà lẹ́ni sọ sorry yẹn. Ẹ̀lẹ́ màá ní o má sunkún, mo ní o rẹ́rìn. Rọ́wọ́ tèmi gan ti ya. Kí ló dé? Ọwọ́ mi ti ya náà. Kí ló ń gbà? Àwọn ẹran tí wọ́n ń kàn ẹ́ ni. Daddy, ọgbọ́n yẹn ló máa ń kọ́ mi. Lẹ́nu ẹ̀ sọ, má jẹ́ rí NDM, má bà mí tọ́jú wọn, wọ́n fi ilẹ̀. Ọwọ́ mi ti ya báyìí. Àti tèmi náà ti lé. Nínú ilé àti ìyá, èwo ló ṣe kìíní jù? Kí ló dé? Ó sì máa ń lọ wú báyìí. Ẹ̀jẹ̀ wà ń bẹ̀ náà, ẹ̀jẹ̀ sì wà ń bí. Oh, no, no, see, let me tell you something. You see, this particular year, the reason why I no start church all this while na because I wan gather strength. And I dey try to look for bí mo ṣe máa yọ àwọn kan fà àwọn kan sínú ẹ̀. Ṣó ti yẹ báyìí? No, it's as simple as that. Tó bá yẹ kó fẹ́ pin mí lẹ́mìí, I will send you from this church from the beginning of the year. Next week na the cultural Sunday. Yes. Let the rat inside tell the rat outside. Kéku ilé gbọ́ kó sọ fún toko. So all of you, ọ̀gá akọrin máa send circular sí yín. Mo ti plan ẹ̀ pé máa send ẹ̀ sí yín. Ẹ wá ń bọ̀ lẹ́nìí láti pé wọ́n pè yín. Next week Sunday is a cultural Sunday. Ṣó ti yẹ báyìí? Daddy, and tell this boy say next week tó bá ti ń bọ̀ church, kó má wọṣọ ìwà mọ́. Ó jẹ́ yẹ sọ yẹn. You cannot wear this one. Na this same cloth you wear 3 years ago. Kí ló dé? Last year culture, wọ́n fi ṣe. Ní wetin I get I wear. Are you guys poor? Má dà lóhùn, get another thing. Má wọ green, má jẹ́ rí green I will get another thing now. Ẹ mọ̀ ju green lọ ni. That one no bad now. Mo ní green tó ń kọ kẹ kúrò ń bí orí ìjẹsìṣe kan mi ẹ̀ wọ́n yóò kàn worship, wọ́n kàn pray. Èèyàn ẹnìkan relé ló kó ẹran yẹn wá, ará àtà. Ẹ̀yin máa jẹ́ member church, ẹ ní lè rò pé ọdún dé o, ẹ jẹ́ á fún pastor wa ní gift. Àbí kí wọ́n máa tẹ́wọ́ ní church every time. You shall be blessed. Amen. You shall be blessed. Kí pastor máa gbàwẹ̀ àtàdúrà fún yín, ń jẹ́ ìmọ̀ nìyẹn. Now, ọdún dé, none of you could even send gift to me. Ẹnìkan ará àtà. Ará àtà. Yes. Ló send eléyìí. Tó bá yẹ sọ pé ará àtà ń get blessed. Á wá just one service. Á jẹ́ get blessed. Á kó èrè lọ. Ẹ̀yin tá a jọ ń fìdí gbòdì gbogbo ìgbà. Ẹ kúrò lójú kan. Nígbà tó pé ẹ bless Olúwẹ̀. Do you give me ordinary yogurt? Do you give me chicken? Do you give me the head of chicken? Ẹnìkan ló kó ẹran yìí wá. Ó kó wá ní pé daddy ẹ gbà. Ẹ kí ló wá ń sọ bí fún kí wọ́n bọ́ ń ṣe ó dọ̀rọ̀ wọn. Ó yá, jáde, gbogbo ẹ̀ náà máa gbọ́. Take your cap and get out mi. Take your cap. Àgbàlá ọ̀hún gba cap ẹ̀ kó kúrò mi. Ó kúrò mi kẹ́ ẹ sórí ọ̀fẹ́ kẹ́ ẹ gbálé yín lọ. No, no, that's a sheep. That's not a ram. No, it's a ram o. It's not a ram. This is Na ram now. No, this is a sheep. Ah, This is ram. This is ram. Daddy, wetin be this? Èmi á dẹ ló. You think I go answer you? Me, I go answer you. Sheep is what they used to on the Hey, water. Sheep, sheep. Sheep is always on the Then water. Is only on the water. With sheep, no, sọ lójú wọn pé wọ́n ní kí n máa sìn. Wọ́n ní kí n má jẹ́ rí ọwọ́ ẹ̀ ń bẹ̀ mọ́. Má jẹ́ kí n rọ́wọ́ ẹ̀ ń bẹ̀ mọ́. Kò jù bẹ́ẹ̀ lọ, a máa sin nǹkan mi. Jù bẹ́ẹ̀ lọ. O kúrò mi, kò kẹ́ra kúrò mi, náà jẹ́ n bí mi ṣe. Ilé sheep. Ẹ ò mọ̀ yàtọ̀ láàrin ram àti sheep. This is a sheep. This is a cow, mini cow. This is ram. Mo ní mini cow. Ah! Oh, ṣé wọn ìwọ náà kó fún mi? Ṣé wọn náà? It's a mini cow. This limit ram. Young shall grow cow lele. Mini cow. Upcoming ram. Ó yá, kúrò wájú mi. Get out, kúrò wájú mi. Kúrò wájú mi, upcoming cow. Ó jẹ́ ń bá mi jiyàn. Mo ní young cow ni wọ́n, young shall grow cow, premature cow. Àmọ́ lè jẹ́ ram ni. Kẹ́tẹ́kẹ́tẹ́ Bálámù. Ram of Balaam. Cow of Balaam. Sheep of Balaam. Àti sheep of Balaam. Donkey of Balaam. Bá ń gbé kan. Ṣé ní sọ happy Sunday fáwọn ọjọ́? Mi ò sọ, mi ò sọ, ẹ ṣáájú service lè Daddy, àwọn yẹn ti ń ké o. Ìmílẹ̀, má force mi nítorí ọ̀rọ̀ síjọ́lẹ̀, nítorí ọ̀rọ̀ síjọ́lẹ̀. The Lord is my shepherd, èmi kọ́ ni shepherd ibẹ̀. Daddy, wọ́n ti ń ké, wọ́n ti ń yọ mi lójú. Ṣé olóyún ọmọ lójú yẹn? Bẹ́ẹ̀ni sà. Olóńkè yìí? Àbíyàn làwọn ẹran tá a sè.